Autoridade local Serviço Ramuto ko PNTLI reativa atividade arte marciais PSAT IQS no Corca e a município Liqsa. Salam persaudaraan. Salam rindua. Atividade arte marcial tolune governo takai hatinang ringrua San Rosintolu. Ho resolusang numero San Rosinen bara ringrua San Rosintolu. Tama considera kria instabilidade e harailaran. Mai be ia quinta semana ne primeiro ministro Taur Matanruak reativa atividade arte marcial tolune ho di reintegra ba sociedade. Mas que nune estado se aplica na fatin lei numero 5 bara ringrua San Rosintolu atu regula atividade arte marcial sira no resolusang numero hat bara ringrua Ronolu. Atu asegura atividade arte marcial siranian. Aurin primeiro ministro halo mensaje claro los conaba o insama que pele desenvolve arte marciais dia lutan inclui hari sede arte marciais nia. Imi merece tebes pai dane tamba ia sede ida imi se organiza dia lutan. Agora dau kram halo ona processo atu recência ka registro membro arte marciais ototu. Irene significa fácil ter visita do correndo malu, fácil ter visita da formação. Resisto treinador Sira. Treinador Sira tá precisa resisto, precisa exame, precisa curso. Tambo hilaron ali Sira tamana, reintegra ona ia sociedade, ia comunidade, ato aturi tabo tsirnia desportiva. Ato bela haklake tabo tsirnia competição. Ato ne haturu ba tabo tsirnia nama Sira, katak ami lahanesa dia wu. Ida ulu agora lahanesa nona. Los kalai. Los kalai. Tambe nene anis administrador hau esperanza ita bot sira. Katak desenvolvimento participação ita bot sira ni importante. Ato bela segura desenvolvimento ia Timor Leste especial ia município Liqsa. Koordinador Jeral Organisasi Persaudaraan Setia Hati Terate KPSHT Munisipiu Liqsa Horacio Cardozo promete se serviço amutu ko autoridade lokal no autoridade segurança ho di kria stabilidade. Agora reativa ona nene bawe ne sempre serviço amutu ko entidade to. Liliu autoridade segurança para re desenvolvimento ya le ya munisipi dane belala hatmate. Ayah tan buat bema ketentatif dan sa tinan ulu kliu. Kuana ba interna ni organisasi ni tapi kita masih lebih mahal krim pun se krim kik kita bela resol maybe krim bot ini tambah terhadap asuransi semua. Iya bibang ne membru PSAT warga no calon warga sira halomos atrasang ho di anima autoridad lokal no komunidade total membru PSAT ya munisipi Liqsa hamutuk rihun idaresin komposusi mane atus walu resin no veto atus ruaresin Abraham Amaral ZMN.